নিয়ে আসা যায়, সেটার ব্যবস্থা আমি সাহেবের সঙ্গে কথা কমু, ওসি সাহেবের সঙ্গে কথা কমু আজকে আমি। তারপরে আমার ফার্স্ট অফিসার যিনি আছে, ওনার সঙ্গে কথা কমু, যাতে করে থামানো অবস্থায় ফাইন না করে, সেই ব্যাপারটা আমরা দেখুম। প্রশাসন তো এরকম না যে যেখানে গাড়ি থামাইছে সেইখানেই গাড়ির আপনার ফাইন করে দিবে। প্রবলেম হলো, এরা তো, এটা তো হচ্ছে আমরা স্যার, আমরা যেটা নরমালি, যেটা আমরা চেকিং করি, যেটা আমরা নরমালি থাকি, হেরা স্যার, এই রোডে ম্যাক্সিমাম গাড়ি আছে, তারার গাড়ির কোনো ডকুমেন্ট নেই। চেক করো স্যার। ফিটনেস, দাঁড়ান, ফিটনেস থেকে শুরু করে কোনো ডকুমেন্ট নাই, ঠিক আছে? তো আমরা নরমালি রোডে যেটা স্যার, এরা একটা গাড়ির মধ্যে আমরা সাতটা আটজন প্যাসেঞ্জার লইয়া গাড়ি মনে হয় এটা মানে সবাই যেভাবে গরু লইয়া যায়, সত্যি বলে এটা, হ্যাঁ, এটা লইয়া যাবে। তাহলে আমরা নরমালি চেকিং এ যেটা পাই আমরা এটাই করি। তাহলে আর কোনো ডকুমেন্ট থাকে না, আপনার ফিটনেস থাকে না, ইন্স্যুরেন্স থাকে না, পলিউশন থাকে না, কোনো কিছু নেই। এই হলো এরার মেইন সমস্যা। তো এগুলো আমরা নরমাল বেসিক্যালি আমরা যদি চেকিং এ থাকি, তাহলে আমরা পাইলে এটা আমরা সব দিকে করা, এটা এরকম না বলে শুধু তারা, আমরা সব দিকে আমরা পুরো কল্যাণপুর আমরা চেকিং করি। এটা হলো আমরা আচ্ছা, এখানে আমার তো ডুয়েল ফাংশন, আপনারা জানেন। হ্যাঁ, স্যার। এমন তো কোনো জায়গাতে নাই যে এখানে বাজারের পাশে অটো দাঁড়ায় না, এরকম তো নাই। হ্যাঁ, সব জায়গাতেই দাঁড়ায়। হ্যাঁ, স্যার। ট্রাফিক প্রচুর পরিমাণে যানবাহন বাড়ার কারণে এরা তো পার্কিং করবই, পার্কিং তো করবই। এবার পার্কিংটা যখন ইলিগেল হয়, তখন আমার অফিসাররা আপনার ধরে, ঠিক তো? হ্যাঁ, স্যার। এবার মনে করেন কল্যাণপুর বাজারের সঙ্গে, বাজারের অবস্থা দেখছেন আপনি, বাজারের মধ্যে যদি একটা অটো খাড়া থাকে, তাহলে যানবাহনে চলাচল এবং পাবলিক চলাচল কষ্ট হয়। হ্যাঁ, স্যার। ওই রকম জায়গাতে আমার অফিসার কাজ করেন। এবং অফিসারের কাজের মধ্যে কোনো ভুল নাই, ভুল নাই, ঠিক তো? কিন্তু আমি কইতাছি কি, মানে প্রশাসনিক দায়িত্ব এবং পাবলিকের সঙ্গে সহমর্মিতা, দুইটার একটা মিক্স আপ যদি না হয়, প্রশাসনও ভালো চলতে পারে না, পাবলিকও ভালো চলতে পারে না। তো আমরা চেষ্টা করব নাও অনওয়ার্ডস আমরা এই দুইটা ব্যাপারে একটা ম্যাচিং করণের চেষ্টা করব। কিন্তু ম্যাচিং করতে গিয়া আমি আপনারে দরাজভাবে ছাড় দিতে পারতাম না কিন্তু, ঠিক আছে? আমার অফিসাররা কোনোদিনই আপনার দরাজভাবে ছাড় দেওয়া কইতে পারতো না যে, যে যেমনি খুশি চলো, আমরা এখানে কোনো ধরনের বাধা দিত না। আমার অফিসার একদম continue watch out করবে ব্যাপারটা, ঠিক আছে? আজকে আপনারাও আমারে কথা দিবেন যে ইলিগেলি পার্কিং করতেন না এবং ইলিগেলি আপনারা মানে মানে স্যার, এটা হলে আমরা তো ইনো রাখি। Agi norok o Kalyanpurni je RS Para VC ni under je route tongmani oro blockage khaina nangkha. Media no belai hambai. Tai chwng oro road block khaimani hinkhe chini dabi kaisa tongo, chwngno Kalyanpur o stand o chwngno jaga ma rinai. Chwng daily bazar dino hinkhe chwngno jaga riya, tei police phai chwngno gari tlang thango, chwngno fine naharo, fine nahakha hinkhe chwngno 500 taka ba 1000 ba khe fine nahar tongkha. Chwngno jesa phano chwngno jaga rina nangnai, motor stand o chwngno jaga rina nangnai, bebosta khai rina nangnai, tei agini jaga chwng aswk bosor toni phaikha chwng, aswk bosor jaga toni phaikha, tabuk khe chwngno daily no phai chwngno police rok chwngno phai nungbo phaio. Hingke norokno settlement jaga kunu phano rijaya khuda je lama sotani. Hingke norok je thasingo kisa salaima khe je syndicate hachalo thangwi rio, bazarni hachalo thangwi rio, hingke a bepar khai abo ki rijak da na bono idea khai samani da bo? Abo chini ya chwng ar thang swmaya tamne chini jatri rok bo. Chini jatri rok bo aro thangwi passenger kaya, jatri rok bo thang kaya aro hachalni bagwi. Norok khe bo road o bisi chalok bai mane gari khai? Chini no chwng Murabari bai Kolanpur. Kolanpur hwnkhe norok sabo sabai salaikha syndicate rok norok salaiya da? A jaga je bazar committee ba syndicate? Chini songothon alada tongo. Hwnkhe songothon ja jano kha. Songothon ja jano kha hwno? Songothon chini songothon chwng thik tongo, chini saja chwng jotono egwi chwng tongo jaga bo. Acha. Tei kaisa swngmung tongo oro je gari ma toninai hinwi aro kok tong. Hwnkhe agini simi a gari rok tonima da na tabuk khai ro rosajakha? Agini hoite no ekdom kwcham chini 20-25 bosor chini. Hwnkhe buphuruni simi norokni o gari rok a syndicate o ma tongliya? Omo hai khe rwkhlaijak. Pujani swkang, pujani swkang hoite chwngno ekdom somosya khaikha. Mas kaisa wng tongkha, ek mas dorkar. Hwnkhe tei kaisa swngmung khe mo ki sudu chini Tiprasa rokno simi da nor na borok no bo nor atwi da? Jotono, jotono khaio. Chini mo dabi maya. Hwnkhe tini oro bachama nukma to actually khe norokno simi nukmani bagwi se ma swngo abono. Hwnkhe norokno simi se bachajak nugo, hwnkhe borokni chaloknai rok to nukya aboni bagwi se o dabi ki borokni bagwi ya da? Bong chaloknai khe kisa kom no chini ngo. Hwnkhe tai o gari kwbangma tong bwla, hwnkhe abo pore chwngno wngo ta jam, jam wngkha hwnkhe chwngno norkha ta amo hai. Hwnkhe tabuk nongrok bai khe phai kok rok da salaikha? Tabuk jotto khe phai chwng bai malai phiya. PS? Phaiya, PS phaikha? PS phaikha, PS. Bo PS? Kolanpur PS phaikha, haiphano kunu kok saya kho chwng bai. Borok bai norok kok ma salaiya kho? Borok kunu kok riya kho? Somosya tamo hinwi swngkha khe chwngno stand khai jaga ridi chwngno abo simi sakha ta. Hingke tini jodi no mo jodi no norok bai kok mimangsa wng phaiya hingke o lama je strike khaijak bwswk jora twi tongnai sa? Tongnai chwng sapung tongnai. Sapung tongnai chwng. Nini mung khai? Ani mung Kaham Debbarma.